Мен Марат Дария жасым 8-де Алау балалар ала клубындағы шебер қолдар үйірмесіне қатысамын. Төбемнен нұрын шашса күлімдеп күн. Елімнің алдында әркез күлімдеппін. Алауда шебер қолды меңгерген соң ағайын қалайсыннан түсірінбеппін. Мен бүгін сіздерге тәуелсіздіктің 30 жылына арнап Орал қаласының көрікті жерін панноға бейнелеп беремін. Осын қажетті құралдар аж формат рамка, фетромата, қайшы, ыстық клей, бидай. Міне менің тәуелсіздіктің 30 жылына арналған паным дайын. Биыл біздің Қазақстан тәуелсіздігімізге 30 жыл. Мен соған арнап мына көк байрақтың ішіндегі күн мен бүркіттің суретін мына кестеге салдым. Мен оны сіздерге ана кестелеп тігіп көрсетемін. Мен енді жұмысымның ортасына келдім. Құшқан мүйізі оюын, күнді, бүркітті кестелеп тіктім. Енді маған олардың іштерін кестелеп тігу қалды. Пайдаланған құралдарым ақ мата, мата кергіш, бисер моншағы, қайшы, ине, жіп. Мен енді жұмысымды кестелеп тігіп аяқтадым. Көк байрағымыз көкте әрқашан желбірей берсін. Назарларыңызға рахмет.